baby yang kita tunggu lama banget. Sama ada alat tadi. Kita buka. Oke. Kita punya. Ini kayaknya bonekanya lucu banget. Ini kayak aku pengen bau grape. Oke, aku taruh sini. Oke. Sekarang kedua, kita punya baby. Ada gambar rabbitnya. Kayaknya dia suka rabbit, makanya ada gambar rabbit. Kedua, kita punya dress happy birthday. Oke. Ini ada bolong-bolongnya, ada skirtnya. Iya. Sama keempat, aku punya ini cute banget. Ada kancingnya di bawah. Nah, terus ini celananya sama udah habis ini. Mau lihat, guys? Oke, sekarang kita ambil babynya. Guys, Ayo nggak tahu di belakangnya ada apa. Kita buka belakang dulu. Wah, ada kain. Kita nggak tahu loh. Oke, bukan begitu caranya. Oke, sekarang kita ayo buka bayinya. Iya. Oke. Ini bayinya lucu banget. Jadi tambah ya. Cute banget. Pipinya dia gemuk, sama dia punya rambut gold. Pipinya gemuk kayak siapa itu? Oke. Kayak siapa? Bye. Thank you. Punya kain. Bye guys. Bye.